Рӕстӕджы хорзӕх ӕмӕ фӕллой бӕркад уӕд эфиры нӕрадон хӕдзарадон равдыст. Уалдзыгон быдырон куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты, фӕлӕ уал афӕлгӕсӕм фӕзыгӕндтыл. Ацы азы тыллӕгӕн фӕзыгӕндтӕ байтыдтой 45 000 гектарӕй фылдӕр, уыдонӕй хорнӕмыг ахсы 30 000 гектарӕй фылдӕр. Фӕзыгӕн мӕнӕу 37 000, хъӕбӕрхор 3000 гектармӕ ӕввахс, фӕзыгӕн рапс 15 000 гектарӕй фылдӕр. Фӕззыгӕнд культурты фӕзуатӕн йӕ 80 процентмӕ бахастой хъӕугӕ хъацӕнтӕ. Алагиры районы уалдзыгон быдырон куыстытӕ куыд цӕуынц ӕмӕ зӕхкусӕджы цы тыхсын кӕны, уый тыххӕй нын радзырдта бынӕттон администрацийы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг Моурауты Ӕхсар. Хсар, рӕстӕджы хорзӕхтӕ уӕд, рӕстӕджы хорзӕхтӕ ныртӕккӕ хъӕууонхӕдзарады кусӕджы ӕнӕмӕнг хъӕуы тыххӕй ӕмӕ уалдзӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, фӕлӕ боныхъӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ рӕстмӕ кӕны. Раст зӕгъыс, рӕстӕг дӕр хъыгдары, Куыст дӕр тагъддӕр цӕмӕй цӕуа, ууыл архайын. Районы кусджытӕ иууылдӕр зӕхкусӕг уалдзӕг еумӕн уымӕ уалдзӕджы иууылдӕр цы байтауай, уый фӕззӕджы ӕркӕрддзынӕ фӕзӕгъынц. Емӕ район иууылдӕр кусынмӕ цӕттӕ сты, техникӕ дӕр рӕвдз у. Алы алцӕмӕй дӕр цӕттӕ сты, мыггаг дӕр сӕм и, удобрени дӕр сӕм и. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ рӕстӕгӕй гыццыл къуылымпы кӕнӕм ӕндӕр уыцы къуылымпыдзинад и. Уалдзыгон бон дам афӕдз дары, зӕгъгӕ, дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, фӕлӕ ацы уалдзӕг зӕхкусӕгӕн уӕлдай зындӕр у уый тыххӕй, ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй афтӕ ӕмткӕй политикон уавӕр куы райсӕм, уӕд зӕхкусӕджы дӕр бахъыгдардта, ома санкциты кой кӕнын нӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕ хӕдзарадтӕ, уӕ бӕрны цы хӕдзарадтӕ ис, уыдон рагагъоммӕ бацӕттӕ кодтой ӕви ма дзы ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ фӕсте аззадысты? Районы цыдӕриддӕр зӕхкусӕг и, алцӕмӕй дӕр сты цӕттӕ. Мыггагӕй дӕр ницы хъуаг сты, техникӕ дӕр, алцыдӕр сӕм ивӕн хӕйттӕ, артаг дӕр ис. Мӕнӕ рӕстӕгӕй къуылымпы кӕнӕм ӕндӕр. Ер афтӕ куы райсӕм, уӕд чи сарӕхсти, уыдон мӕнӕ ацы змӕсты размӕ алцыдӕр ӕрцӕттӕ кодтой мыггагӕй, ну, цыдӕриддӕр хъуыди, уымӕй. Фӕлӕ дзы иуӕй-иутӕ аззадысты мӕ чи аззади, мӕнӕ ну, бирӕ не сты иу цалдӕр хӕдзарады. Йе уыдонӕн зынаргъдӕрӕй алцыдӕр сӕ къухы бафтыди уӕддӕр, зынаргъӕй дӕр. Фӕлӕ ма уый хынцгӕйӕ ныртӕккӕ паддзахад ӕххуыс куы кӕны зӕхкусӕгӕн, уӕ районы хӕдзарадты разамонджытӕ, фермертӕ уыцы ххуыс баййӕфтой, райстой сӕ? Рӕсӕгы гӕххӕттӕ скодтам, фӕлӕ ӕххуыс, зынгӕ ӕххуыс нӕ рауади. Ӕнхъӕлмӕ кӕсут, ӕвӕццӕгӕн? Ӕнхъӕлмӕ кӕсы, район дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, махӕн дӕр исты зӕгъдзысты. Мах дӕр зӕхкусджытӕн сӕ бамбарын кӕниккам. Фӕлӕ нӕма и нырма нын ницы ер. Нын загътой удобренион цалдӕр хайы фӕкъаддӕр уыдзӕни мыггагӕн дӕр, фӕлӕ дзы ницыма раиртӕстам. Нӕ районӕй мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ничи райста. Ердзӕс кӕй зоны, уыдонӕй ничи райста. Ер дарддӕр ӕххуысмӕ алы хуызты баххуыс кӕнынц. Кӕм субсидитӕ, кӕм... Банктӕн сӕ процент фӕкъаддӕр ис? В основном иууылдӕр хихцайы кусынц районы, афтӕ иу цалдӕрӕй фӕстӕмӕ. Мӕнӕ стыр хозяйствотӕ, уыдон банкимӕ кусынц, фӕлӕ иннӕтӕ та сӕхи хцайы ну, нӕ сылзыны ницы. Куыд куыстой, афтӕ кусынц адӕм. Зынаргъ уа, аслам уа, уӕддӕр афтӕмӕй сӕ къух ӕфты. Ӕмӕ ма уый цы уавӕр хынцгӕйӕ, афтӕ нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ раздӕр цы куыст кодтой, зӕгъӕм, нӕ республикӕ, ӕвӕццӕгӕн, Алагиры район дӕр афтӕ у, фылдӕр кӕнынц нартхоры, къаддӕр мӕнӕуы куыст, бынтон гыццыл та халсарты куыст. Сымахмӕ куыд у? Халсарты расыгъге тынг гыццыл нӕм и. Картоф 10 ӕмӕ 20 гектары байтыдтам, ӕндӕр ну, нырма дарддӕр таудзысты хӕхбӕсты дӕр, мӕнӕ фатагрӕн ис цалдӕр хозяйствойы. Ӕндӕр в основном тауӕм нартхор. Ома чи цы куыст кодта, уыцы куыст кӕны дарддӕр? Ну, ер куыд куыстой, афтӕ кусынц. Ницы заивтой. Афтӕмӕй, кӕд сӕ афтӕ хъуыды кӕныс, уӕд сӕ нымӕцтӕ цас сты? Зӕгъӕм, уал ӕмӕ уал зӕххы гектарыл, уал ӕмӕ уал тоннӕйы байтыдтой. Ер мӕнӕ ер аграиры зӕхх стӕм нӕ, ӕмӕ уыдон байтыдтой 900 гектаров. Ӕдӕппӕтӕй та район байтыдтой 2000-мӕ хӕстӕг. Картоф 10 ӕмӕ 20 мины, ахӕм гыццылтӕ иннӕтӕ. Загътай, мах стӕм Агро-Иры зӕххытыл ӕмӕ уал ныхасы бар радтӕм нӕ уацхӕссӕгӕн, цӕмӕй нын радзура ацы хӕдзарады тыххӕй ӕмӕ та уӕд дарддӕр ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Алагиры районы хӕдзарад Агроирӕн йӕ техникӕйы уынӕр дардмӕ хъуысы. Ам быдырты иу хаймӕ хӕссынц химион буаргъӕдтӕ, уыцы рӕстӕг тауынц надхор дӕр. Хӕдзарад уалдзыгон быдырон куыстытӕм рагацау бацӕттӕ кодта. Уымӕ гӕсгӕ санкцитӕ сӕ куыстыл нӕ фӕбӕрӕг сты. Мыггагмӕ хъӕугӕ хъацӕнтӕй сты ифтонг. Уымӕ гӕсгӕ ницы фсон кӕнынц, ӕрмӕст ма сӕ къуылымпы кӕнынц уарынтӕ. Байтауын ма алцӕмӕй дӕр равдзыстӕм. Цы мыггагӕй, цы хъацӕнтӕй, цы кӕрдӕджы ныхмӕ хостӕй, гербицидтӕй. Алцӕмӕй дӕр равдзыстӕм, ницы хъуаг стӕм. Абоны онг цыдӕриддӕр хъӕуы мӕнӕ бахӕссынмӕ, бакусын, уыдонӕн иууылдӕр рӕвдз сты. Хӕдзарад Агроирӕн Алагиры районы ис 2000 гектары зӕххытӕ. Уыдонӕй фарассӕдӕй байтыдтой надхор. Уымӕн ис Иран дӕр ӕмӕ Цӕлыччы дӕр. Уыдон Цӕлыккы уже байтыдтам. 400 гектары. Нырма дзы 360 гектаров там мӕнӕу сагъди, фӕззыгон мӕнӕу. Ставд дӕр ма нын ис мӕнӕу сагъд. Ма ерым дӕр 200 гектар бӕрц нахтор байтауын хъӕуы. Уалдзыгон быдырон куыстытӕм хӕдзарад фӕззӕджы райдыдта цӕттӕ кӕнын. Сцалцӕг кодтой сӕ техникӕ дӕр. Техникӕйы рӕвдзыстӕм. Алцыдӕр нӕм и. Техникӕйы Ну, бынтон йед не сты мӕнӕ хорз, хорз мӕнӕ передовой техникӕтӕ чи сты, фӕлӕ тынг дурджын зӕххытӕ сты ӕмӕ дзы ахӕм импортный трактортӕ фӕразгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ нӕм нӕхи Уӕрӕсейы миллеровский сеялкӕтӕ, нӕхи МТЗ-80-тӕ, уыдонӕй архайӕм. Алцӕмӕй дӕр цӕттӕ вӕййынц, базилӕм сӕм, цӕмӕй уалдзӕджы лӕугӕ ма кӕнӕм, мӕнӕ куыст размӕ цӕуа. Тедеты Емзар хъӕууонхӕдзарады фӕллой кӕны 20 азӕй фылдӕр. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй зӕххы куыст гыццылӕй нырмӕ уарзы. Тракторыл та фыццаг хатт сбадт цыппӕрдӕсаздзыдӕй. Уӕдӕй абонмӕ райсомӕй изӕрдалынгтӕм фӕллой кӕны хъӕууонхӕдзарады быдырты. Ныр дӕр Аграиры хӕдзарады у раззагдӕр механизатортӕй иу. Куы сзайын урӕзайы, уӕд ӕхсызгон вӕййы зӕрдӕйӕн. Мӕн уӕдӕ фӕззӕг дӕр нын нӕ бӕркад бирӕ вӕййы, хорз, хъаст кӕнӕн ницӕмӕй и. Уомӕ бакусӕм иу 50 гектары, таугӕ дӕр таугӕ фылдӕр бакӕнӕм, куы фӕтау, куы фӕкусӕм, уӕд. Ӕвзӕр нӕу. Зынӕй дзы ницы, куы йӕ зонай, уӕд дзы зынӕй ницы. Иуыл хур, хур нӕ тӕвд фӕхъыгдарын дӕр, иннӕтӕ иууылдӕр сты ӕнцон куыстытӕ, ницы дзы ахӕмӕй. Иу хъуыддаг у тыллӕг ӕрзайын кӕнын ӕмӕ йӕ бӕркад сисын, иннӕ та йӕ хӕрзхъӕддзинад бахъахъхъӕнын, фӕлӕ уыцы фарста дӕр ам лыггонд у, ис сӕм сӕхи егъау элеватор. Ӕндӕр ахъуыдиаг фарста у, фидӕны азмӕ цавӕр мыггаджы хуыз ныссаддзысты, уый. Ну, ацы санкцитимӕ куыд уыдзӕни дарддӕр царды, уымӕн ничи низзоны мӕ. Райсом бон кӕд цы уыдзӕн, уымӕн ничи низзоны. Фӕлӕ кӕд уже нал дӕттой нын мыггӕгты фӕсарӕнтӕй, уӕд нӕм ис, цы райсӕм мӕнӕ нӕхиуӕттӕй дӕр кӕй спроверкӕ кодтам, цалдӕр азы нӕм темӕ посевтӕ уыди, цы Краснодарскийтӕ, цы Ладожскийтӕ. Уыдонӕй уӕд исты нӕхиуӕттӕ таудзыстӕм дӕр. Фидӕны цы ӕмӕ куыд уыдзӕн, уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ бӕлвырд у уый, ӕмӕ ӕрвылмӕй зӕхкусӕг йӕ мызд куыд ӕмбӕлы, афтӕ афойнадыл кӕй райсдзӕн, уый. Уыртаты Сӕрмӕт, Моргуаты Ладӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй хӕдзарадонӕн. Хӕдзарад размӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кодта, уый мах бамбӕрстам. Ермау ахӕм ӕнтыстджын хӕдзарадтӕ бирӕ ис районы. Ӕппӕтӕй егъаудӕр у мӕнӕ Аграир, Фатагра, ӕртӕ Майрӕмададжы дӕр ис. Ходы, ну, иу цалдӕр дзы ӕндӕр дзы стыр хозяйствотӕ. Фӕлӕ ӕппӕтӕй тыхджындӕр хозяйство у мӕнӕ Аграир, зӕххытӕй дӕр, техникӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Техникӕ сын куы банымайӕм, нымад нын сты районы ӕртӕ хозяйствойы сты стырдӕртӕ. Ме уыдонӕн иу трактор, иу сеялкӕмӕ иу трактормӕ хауы 100 гектаров. Ома азмӕ уый байтауай, ахӕм насыщение техникӕйы ӕмӕ сӕ бон байтауын у цыбыр рӕстӕгмӕ, ома куы бауадзит рӕстӕг, уӕд. Ома нӕй дзы къуылымпы дзы ницӕмӕй и. Фӕлӕ йе стыр хозяйствотӕй та нӕм ӕртӕ йеддӕмӕ нӕй. Ерманӕн мӕнӕ дыргъдӕттӕ Владкӕ ис, цырау зӕххытӕ, ӕндӕр иннӕтӕ иууылдӕр ӕмхуызон зӕххытӕ сты. Ну, гыццыл фылдӕр къаддӕр уый нымад нӕу. Ома техникӕ ифтонг стут, нӕ? Техникӕй дӕр ифтонг стӕм, алцӕмӕй дӕр цӕттӕ стӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ таумӕ дӕр иу-дыууӕ къуыри фӕстӕдӕр, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ фӕстӕдӕр аргъӕвтой, ма адӕм тынгдӕр хуыздӕр бацӕттӕ кодтой. Уыцы рӕстӕгмӕ ныртӕккӕ стыр ӕргом здӕхт цӕуы уӕвгӕ цалдӕр азы размӕ арӕзт ӕрцыди сӕрмагонд программӕ мӕнӕ хъӕрмуӕтты халсартӕ зайын кӕныны хъуыддаджы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сымах район уыдис фыццӕгтӕ иу программӕ арӕзт куы нӕма уыдис, уӕддӕр Дзуарыхъӕу уыдис хъӕрмуат. Абон уыцы уавӕр куыд у, уыцы фарста уӕм куыд лыггонд цӕуы? Дзуарыхъӕу дӕр нӕм ис цыппар хозяйствойы. Мӕ сын кусынц, хорз дзы архайынц. Лӕппутӕ абон дӕр сӕм дзырдтон, мӕ дам, мӕнӕ кусгӕ кӕнӕм, мӕ кӕй ӕвдӕлди телефонӕй дзурын кӕй нӕ. Фӕлӕ нӕ уый архайынц иууылдӕр. Мӕнӕ дзы иу-дыууӕ гыццыл къуылымпы кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕй, цӕмӕй рацад ӕндӕр ӕндӕр иннӕтӕ хорз. Ма фылдӕр цавӕр куыст кӕнынц? Помидор, джитъри? Помидор, джитъри, сахарайы сыфтӕ дӕр, алцыдӕр дзы кӕмӕн куыд ӕнтысы, афтӕ. Ӕмӕ кысмӕ иу хъуыддаг у халсар дӕр ӕрзайын кӕнын, мӕнӕу дӕр ныккӕрдын ӕмӕ дзы тыллӕг сисын, хъӕздыг тыллӕг нартхор. Иннӕ хъуыддаг та у бахъахъхъӕнынӕй. Ахӕм уавӕртӕ уӕм ис, цӕмӕй фӕлхасгӕнӕгмӕ хорзӕй бахӕццӕ уа ӕнӕ ӕфхӕрдӕй? Нартхор Нартхор куы райсӕм, уӕд мӕнӕ Аграиры сушилкӕтӕ и, стӕй дзы храненийӕн дӕр бынӕттӕ ис. Районы хӕдзарӕдтӕн дӕр фаг у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Районӕй уӕлдай ма иннӕ районтӕ дӕр исы, хъусын кӕны, бацӕттӕ кӕны, цӕмӕй иннӕ азмӕ ӕфхӕрдӕй баззайа. Уӕдӕ Владкин дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис йӕхи. Владкин йӕхимӕ ис, фарон ма ноджыдӕр скодта. Владкин дӕр йӕхи фаг ис. Скълӕдтӕ, морозильниктӕ, ну, хранениен хорз у алцыдӕр. Ерма мӕм иу фарст ис. Ды дӕхӕдӕг ӕргом куы уыдтӕ, уӕд ды дӕсныйад куыдӕй равзӕрстай? Цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай ацы дӕсныйад? Зӕхх, зӕххы куыстмӕ дӕр лӕг раздӕр мах колхозы тыдтой гӕн. Мӕн ӕртӕккӕ кӕй нал уадзынц, уый. Мӕнӕ-иу мӕ мадӕн-иу бафӕдзӕхстон, мах дӕр райсӕм, цӕмӕй ну, хӕдзӕрттӕ нӕ уыди, цӕмӕй ӕфтиаг уа, уый тыххӕй. Ме дыууӕ гектары райстам ӕмӕ уый бакуыстам. Уый фӕстӕ ӕхца райстат? Ӕхца уый пайда уыди уыцы рӕстӕджы. Ну, уый фӕстӕ кастӕн ӕмӕ исты кусын хъуыди ӕмӕ ӕз дӕр хъӕуы хӕдзарад равзӕрстон. Эрдӕм хуымӕтӕджы нӕ радтон ацы фарст. Зӕгъ-ма, абон фӕсивӕд хъӕууонхӕдзарадон дӕсныйадмӕ цӕуынц, исынц ӕй ӕмӕ дзы архайынц, фӕнды сӕ кусын? Кусын сӕ фӕнды, ӕртӕккӕ цоты цот ис ӕмӕ уыдон дӕр быдыры кусынц. Ам мӕнӕ нӕ хъӕуккӕгтӕ кусынц ӕмӕ уыдон дӕр ӕм куысты вӕййынц. Ӕрыгӕттӕ сты, 15 аздзыдты ӕмӕ уыдон дӕр кусынц. Ома кусынӕй кусгӕ куы нӕ кӕнай, уымӕй ӕгаддӕр мӕм ницы кӕсы. Ӕгуыстлӕгӕй ӕгаддӕр хъуамӕ куса, алчидӕр йӕхи дара, искӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕса, кусынӕй хуыздӕр ницы и. Фӕлӕ мӕнӕ мах районы чидӕриддӕр скъола фӕвӕййы, уыдон высшее образование райсынц. Дарддӕр ахуырмӕ бацӕуынц, райсынц ӕмӕ уже лӕгмӕ диплом куы уа, уӕд йӕ сӕрмӕ хуымӕтӕджы куыст нал хӕссы. Алкӕй дӕр фӕфӕнды, цӕуыл сахуыр кодта, уыл, фӕлӕ куыстуӕттӕ нӕй. Йе мӕнӕ тракторыл чи сбада, уыдон дӕр зын сты. Ну, нӕй профессионали кустӕ нӕй. Ӕмӕ сын фидгӕ хорз кӕной, уӕддӕр нӕ цӕуынц? Фидгӕ, куы нӕ куса, дын цасфӕнды куы фидай, уӕддӕр дын нӕ бакусдзӕни. Кусӕг. Ӕрмӕст ӕрмӕст мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕнис. Ну, мызд ын ратт, йе рафта хорз, римӕ ӕхца ӕмӕ йын ӕхца ратт. Фӕлӕ кусын хъӕуы, маг. Ис ахӕм адӕм, мыздмӕ чи не нхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ зӕххӕн балӕггад кӕнынмӕ йӕ ныфс чи хӕссы, кад кӕмӕн у уыцы куыст? Ереудон сты мӕнӕ мӕнӕй гыццыл кӕстӕрдӕртӕ, стӕй мӕ карӕнтӕ мӕнӕй хистӕртӕ. Ер мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕд чи сты, уыдоны къухы фӕнды сӕ, фӕлӕ сӕ къухы нӕ бафтдзӕн уӕддӕр нӕ кусгӕ. Кусын хъӕуы. Кусын хъӕуы ӕнӕмӕнг, стӕй хъуыды кӕнын хъӕуы, зӕхх у нӕ дарӕг, хур нӕ тавӕг. О, да, да. Бузныг дын. Нырыккон царды арӕхӕй-арӕхдӕр хъусӕм санкциты, фӕсарӕйнаг продукци бынӕттонтӕй баивыны тыххӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ацы ран ахсджиаг у хъӕууон хӕдзарады хъӕрмудты куыст. Уӕвгӕ, нӕ республикӕйы ууыл цалдӕр азы кусынц. Нӕ уацхӕссӕг базыдта горӕтгӕрон районы хъӕрмудтӕй иу куыд кусы, уый ӕмӕ йын йе рмӕгмӕ бакӕсӕм. Гаглойты Аланы Камбилеевскӕй зонынц сӕрӕн ӕмӕ куыстуарзаг адӕймагӕй. Ӕртӕ азы дӕргъы архайы экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг халсарты зиан кӕныныл. 400 квадратон метрыл сӕ фыццаг ӕвзартӕй хъӕздыг тыллӕджы онг рӕзынц пъамидортӕ ӕмӕ йӕ сыфтӕ дӕр зынаргъ кӕмӕн сты, уыцы цӕхӕра. Йӕ бӕркӕдтӕ Алан канд хъӕуцӕрджытӕн нӕ уӕй кӕны. Продукцийӕн ӕлхӕнджытӕ ис ӕгас республикӕйы дӕр. Ахӕм ӕнтыстытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ къухы ӕфтгӕ дӕр нӕ бакодтаиккой, сӕрмагонд программӕйы архайӕг куы нӕ суыдаид, уӕд. Уӕдӕ ма рамбылдта хъӕууонхӕдзарадон грант дӕр. Йӕ хъӕрмуат уыцы хорзӕхты фӕрцы сарӕзта. Йӕхи фӕлтӕрддзинадмӕ гӕсгӕ ныр йӕ бон зӕгъын у паддзахадон ӕххуыс ахады, хъӕууон хӕдзарады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдоныл. 20 году. 2012 азы райстон грант ӕмӕ дзы спайда кодтон. Хъӕрмуатӕн йӕ 200 квадратон метрыл зайын кӕнын пъамидортӕ, иннӕ 200 квадратон метр та ахсынц цӕхӕрайы хуымтӕ. Ацы аз ныссагътон пъамидорты ног хуыз Пинк Маргари, цӕхӕрайы та Мангольд. Хъӕрмуат ифтонг у ӕппӕт нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Адӕймаджы къухфӕллой дзы хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны. Куыст райдайы сӕумӕрайсомӕй. Аланӕн ӕххуыс кӕнынц йӕ бинонтӕ дӕр, уӕлдайдӕр та йӕ мад ӕмӕ йе фсымӕр. Цӕхӕрайӕн йӕ уӕлдай сыфтӕ айсынц, цӕмӕй халсар ӕмбӕлгӕ хуызы рӕза. Куы сцӕттӕ вӕййынц, уӕд сӕ ӕрӕмбырд кӕнынц. Къуыри иу хатт Алан халсарты мӕрмӕ бафтауы экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг чи у, ахӕм сӕрмагонд хъацӕнтӕ. Уый руаджы зайӕгойтӕ низджын нӕ вӕййынц. Садмӕ гӕсгӕ дӕр сын уӕдӕ ӕмбал нӕ разыны. Кӕд хъӕрмуаты куыст Алан рагӕй нӕ кӕны, уӕддӕр бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ базыдта, суанг ма техникон ӕгъдауӕй дӕр. Пайда кӕны сӕрмагонд донпырхгӕнӕн системӕйӕ дӕр. Ӕрдзон къӕвдайы дон халсартыл хауы ӕртахгай. Уӕдӕ хъӕрмуаты температурӕ дӕр хъуамӕ иудадзыг бӕлвырд уа. Афтӕмӕй халсартӕ зайынц ӕнӕхъӕн афӕдз. Фидӕны Гаглойты фырт йӕ куыст хъуамӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕна. Фӕнды ма йӕ иу ахӕм хъӕрмуат саразын. Ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕй уал ӕххӕст у. Уӕдӕ зӕххимӕ кусын дӕр уарзы, йӕ зӕрдӕ дзы рухс кӕны. Хъӕууон хӕдзарады къабазы рӕзтмӕ республикӕйы разамынд бӕрнонӕй кӕсы. Ӕххуыс кӕнынц куыд зӕхкусджытӕн, афтӕ ӕхсыры, дзидзайы, мыдыбындзыты, кӕсаг дарынмӕ кӕй зӕрдӕ хсайы, уыдонӕн. Ӕрдзон уавӕртӕ нын Хуыцауӕй лӕвӕрд сты. Зивӕг чи нӕ кӕна, ахӕм адӕймаджы та фӕллой кӕнынӕй ничи бафсаддзӕн. Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Мӕирбег сӕрмагондӕй программӕ Хӕдзарадонӕн. Уалдзыгон бон бӕркадӕн бындур ӕвӕры. Ацы аз уал зӕхкусджытӕ цӕттӕ разындысты быдырон куыстытӕм, фӕлӕ сӕ фидӕны хъӕудзӕн бынӕттон мыггӕгтӕ ӕмӕ хъацӕнтимӕ архайын. Уӕвгӕ, уый хицӕн ныхасы аккаг у. Гӕнӕн ис ӕмӕ йӕм рӕхджы здӕхгӕ дӕр ракӕндзыстӕм. Ныр та уал хӕрзбон, уӕ хуыздӕр ныфсытӕ ӕххӕст кӕнӕнт.